Qaug lawg riam ho zoo nkaus li txwj laug nplhaib no nam na no ces tus nas txawm tas, Niam yog koj txwj laug nplhaib os. Koj txwj tim twm xeej, koj txwj muaj, koj txwj laug nplhaib kho kho tuab tuab lam tej pooj teev nyum leej pooj teev nyam txag pooj teev. Koj txwj laug nplhaib tu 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 saj li tes tus txwv xeev rau ntawm pej mas. Ua cas tuaj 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 txug ncua ntawm puag tog tsev no na, yog Nuj Nplhaib lauj. Tes Nuj Nplhaib tus nam hluas txawm tas, Ab, ua nam, yog txwj laug nplhaib tag no tes. Tus nas tawm plaws tuaj tes Nuj Nplhaib txug ncua tes Nuj Nplhaib tias, Nyob tsev pas hluas ntxawm? Kuv nyob tsev, tuaj las txwj laug hluas. Nyob tsev los nam? Kuv nyob tsev os. Tuaj las vauv? Kuv tuaj. Ntuj ne vauv ne vauv, kuv ntshe koj txwv twm twm xeej, muaj kom kho kho tuab tuab, nyum neeg pooj teev lam tej pooj teev nyam txag pooj teev, koj tu tu saj li koj txwv tuaj no. Kuv tuaj hab mas ua nam mas. Nyob ntawd tes, Ub nam, ub tas, ub xeeb tuaj has koj es. Has tas ntuj sua tej tom peg yawm xeeb tus tuj los xeej yuav los ib tug puj es, yuav yuav. Laij pem xuj ntxees. Cuaj tug txwv qeej hauv cawv es tub cuaj nuj cuaj mov qeej no. Ub tas txiv muaj khauj hluas neeb es puas kuv mus ua tug txwv qeej no, ub txiv muaj khauj hluas neeb es ub tuaj xej. Kaav tes muaj ub txwv cev rau ub neeb mus ua txwv qeej es ub li xeeb lug na. Tau los mas vauv, koj yuav no los sis muaj muaj no tes ub Nuj Nplhaib nam tais muaj los yawm txwv cov khauj hluas, muaj yawm txwv cov khauj hluas los ib cev rau Nuj Nplhaib neeb tes Nuj Nplhaib txawm rov hlo tshub qeej quas lawg tsob qeej lauj, txug ncua tom kev tshuav tes tshub qeej xwb tom pob zws nce toj quas tshuj rua peg ntuj sua tej tom peg yawm xeeb puaj tes mus tes ob na yawm xeeb ob tom qhev moog txug tsev tes yawm xeeb tas, Es mej hu los txwj laug ne ob tug no. Ib hu los mas yawm xeeb mas xwb mas nws tas nws tsi muaj neeb no es, nws tsi muaj neeb es nws ntshai nws ua tim tsi tsim pej yim leej txwv qees no es. Tes wb luag saib yog muaj tes muaj ib cev khauj hluas wb coj mus taug na no no es. Tau los mas, kuv muaj ib cev rua mej coj mus taug. Yawm xeeb ob qhib no yawm xeeb muaj los ib cev tsi tshau, muaj los ib luaj mos tau hau, ib luaj tshau tau pwg, ib luaj txwg tau qeej, rua ob tug coj mus taug Nuj Nplhaib cev Nuj Nplhaib neeb no. Ob tug moog tes ua cas Nuj Nplhaib os los ib cev tsi tshau, ci quas npuaj quas ntsuas quas txag tshub qeej nce toj quas tshuj tuaj tes ob tug tes, Npawg Nplhaib los xwb neeb zoo thiab os, wb kawg kag tsib nyaj tham pum wb cov khauj hluas tes wb txaj muag tes. Ob tug sib sab sib sab txwv rau lug ua ntej rau peg yawm xeeb tes, Nuj Nplhaib os, tshub qeej tuaj ob tug dlhav ntej tes moog tes Nuj Nplhaib tas, yawm xeeb tas, Tuaj los tsi tuaj mej txhob lug ne. Tuaj yawm xeeb. Nuj Nplhaib tuaj kuv hu, Nuj Nplhaib neeb zoo thiab. Wb caum cej khau dluav no wb txaj muag, tuam peem yog tsi pum, pum wb cej khau dluav no mas wb txaj muag tes wb plha txaub tsib txaub luav ntej lawm. Yog tuam muam neeb no tes zoo no mas, no tes zaum no Nuj Txhub Qeej Xwm Tom quas zis, Txhub Qeej Meej Txug ncua pem ntuj tsuag tej tom pem, Meej Txug ncua pem yawm xeeb ntuj tsev lauj. Tes zaum no Muam Paaj Pluag saib hlau, Nuj Nplhaib tuaj txug ncua es Muam Paaj Pluag saib hlau tes yog Nuj Nplhaib lauj. Nuj Nplhaib saib hlau no yog Muam Paaj Pluag hab. Tab sis mas nyob hauv yawm xeeb ntuj tsev, Muam Paaj Pluag tuaj lug yuav yawm xeeb tuam tuj Lauj Xeej es ob tug tsi kaav has lug li lauj. Koj xauj kuv, kuv xauj koj xwb, tsi kaav has lug li. Tes Muam Paaj Pluag pum hlo Nuj Nplhaib tes Muam Paaj Pluag ncu ncu Nuj Nplhaib tes Muam Paaj Pluag quaj quaj, kua muag nplig quas lawg. Tes Muam Paaj Pluag tseem moo npu npu ntsaj sau qhov txug luaj yag, tes Muam Paaj Pluag lug lug kua muag, tes Nom Xaab Moj Txwv Kuab txawm tas, Muam Paaj Pluag, quaj los tsi yog lug lug kua muag no, tsi yog ub quaj mas yog suav tawg nchu nchu le ub quaj xwb, ub lug kua muag xwb mas. Nom Xaab plhav yog moog qhov txug, ob peb taum cuam suav tawg qhov txug, cuam nom suav tawg no nim nchu nchu tug miv puv li. Tes zaum no pog haus cawv lauj, Txhub Qeej haus cawv tes pog haus los cawv xyaa nub xyaa mo tes luag zej luag zos mooj txwm mooj laug raug zus taag nrho, luag pw taag lawm tes tshuav Nuj Nplhaib hab Muam Paaj Pluag ob tug tsi raug zus li tes zaum no Nom Xaab Moj Txwv Kuab txawm pw hlo tim xub ntsaa os. Muam Paaj Pluag tuaj hlo ntawm tsoom txeeg tes zaum no Nuj Nplhaib khaws nkaus tog moog nyob tes ob tug pab lauj. Ob tug pab tes luag raug zus taag luag tsi nov li. Tes Nuj Nplhaib nug tas, Muam Paaj Pluag, ua caag koj lug rau no nuav? No tes Muam Paaj Pluag tas, Nuj Nplhaib, wb moog txug peg has ntug zoov tes nam ntoo nrov zum quas zawg, kuv tias yog mooj nuav, es kuv kuas koj tsov qaaj tes kuv muaj mooj tes kuv tau luag tes kuv moog kuv ua koj tsov qaaj no. Es koj tsov qaaj hlau tes kuv moog hlau txug ncua tod tes nom tsuv, ob peb tug tsuv, nom tsuv pum kuv tes nom tsuv dlha taav kev lauj. Tes kuv dlha tod los yog tsuv, dlha tod los yog tsuv tes kuv tsi tsi laus li tes kuv txawm hu koj, Nuj Nplhaib, yog nom tsuv tog kuv no los koj has has sib sab txhub no koj siv zug txhub qeej lug lawm. Kuv tas Nuj Nplhaib, yog nom tsuv tsob lug no los koj tas has has sib sab txhub. Tes kuv hu peb zag tes o, koj tsi txov qaaj lug paaj kuv li lauj. Tes koj ntxeev tsooj hlo tes zag no nom tsuv txawm cug tau nrau qaum rua kuv tes kuv tsi kaam moog. Tes nom tsuv txawm tas koj tsi kaam nrug kuv aub mas koj xauj sau kev koj mas no tes kuv xauj hlo sau kev mas nom tsuv tus lawm es tsom sau nkauj mooj dlawg, nom ntsuaj ntsuaj nom au au li nyob sau kev, kuv ntshai ntshai li kuv txawm nce hlo sau tsuv nrau qaum, nom tsuv muab aub le, muab aub moog rua tim nam qaaj rua ntaaj, nom tsuv moog hub kaug nab ntsag haab tes lawm. Zag no tsuv lug tes tsuv muaj ub tus noj no, ub ntshai ntshai has ub txhob tsi lau kev tsi ub nce saum luaj pauj zeb. No no ub pum Xaab Mauj Txwv Kuab xwm ntuv quab ob kwv tij laij laij tej tim ntug haav, ub dlig los ib dlaim moog tshub tshub, ob tug tuaj ob tug li muaj tub tua taag, ob tug coj ua lug no mas. Tias, Nuj Nplhaib tas, ua li mas Xyooj Mej muaj laj puab pheej laus has, ob tug txav taub hau rub ne, tes taw rub ne, kwv tw rub tes nyob hauv loj seeb hauv ni. Ob tug sab sab laag tes Nuj Nplhaib tas, ua li mej muaj dleb tsi muaj no, peb muaj ib yam txwb dleb hab. Yog mej muaj ib yam txwb dleb hab lauj no no mas, kws ca pub mau kws pub cuaj nub cuaj mo mas luas laub xwb, raug zug them them li mas, tab mas wb muaj dleb tua, wb muaj dleb tua mas wb txav taub hau dleb, tes taw dleb, kwv tw dleb, ntiav loj seeb. Hos wb muaj coj taub hau rub, tes taw rub, kwv tw rub tes wb muaj hlawv huv huv ne mas wb muaj yeem ntxuam. Mas taag kis kws taag kis kws saum kaum hlo sawb keb mas, kub sawb keb mas, kub sawb xwm mas koj sawb xwm, kub sawb keb mas koj sawb keb. Mas yawm Xeeb hab kws nam Xaj Mauj Xwb Kuab nam Xeem Yuav Quab Hawj puab tsheb kub los no mas puab nrug puab txag cuam los, kub nrug puab txag cuam. Mas yog puab muaj peev xwm puab tas puab txeej ntsuab zaaj tsu lug teg no mas kuv puab muaj puab pheej lug. No tes thaum puab rhu hlau seeb na hov coj lug laub tias yog nam dleb los mas, yog nam dleb tias yeej los mas. No tias o, zag no ob tug sab laag li lug tes zag no ob tug ca li tes, o, zag tshub qeej hau cawv, tshub tau cuaj nub cuaj mo qeej tes mo kws pub rua cuaj nub cuaj mo tes luas laub xwb tsaug zug tes ob tug txawm muaj puab nam dleb tua. Tes ob tug txawm txav taub hau dleb, tes taw dleb, kwv tw dleb tes ntim luaj seeb. Tes ob tug txawm muaj nam tes taw rub, taub hau rub, kwv tw rub tes hlawv huv huv li tes ob tug txawm muaj yeem ntxuam lauj. Tes taag kis tes caaj ntug tes Nuj Nplhaib sawb xwm tes Muam Paaj Qhua sawb xwm, Nuj Nplhaib sawb keb tes Muam Paaj Qhua sawb keb. Tes zag no nam Yawm Xeeb hab nam Xaj Mauj Xwb Kuab nam Xeem Yuav Quab Hawj puab txawm tsheb Nuj Nplhaib. Xwm cia mas nej qhov twg yaam ntxwb Nuj Nplhaib, koj txhooj kuv koj tuaj ua li caag ua, es koj sawb xwm kuv tus nyaaj sawb xwm, koj sawb keb kuv tus nyaaj sawb keb, koj yuav puj xyu kuv tus nyaaj tsi a no tes nam Yawm Xeeb tsheb li tes Nuj Nplhaib tes puj xyu koj tus puj xyu a, mej puj xyu kuv puj txawm puj xyu kuv puj no mas mej tseem tas kuv puj xyu mej puj no sub. No tes nam Xaj Mauj Xwb Kuab nam Xeem Yuav Quab Hawj puab hab nam Yawm Xeeb puab tuab huv rua Nuj Nplhaib lauj. Tes Nuj Nplhaib nrug puab sib tsheb sib tsheb tes Nuj puab txawm tas txeeb ntsuab zaaj tsu lug teg mas txeeb ntawm koj teg a no tes Nuj Nplhaib tes mej hab tas mej txeeb ntsuab zaaj tsu lug teg mas mej muaj puab pheej a, muaj txawm muaj, muaj mas txhua lug a. No tes o, nam Xaj Mauj Xwb Kuab mus thaj hlau seeb hov coj lug, puab pheej nuav ne, mej tsoom zeej saib mas no tes o, nam Xaj muab laub nthawv rua hauv taag no o, nam thaaj yog tsuv, yog nam dleb lauj. Tes zag no Nuj Nplhaib tes ne ne ne, mej tas yog txeeb ntsuab zaaj tsu lug teg lug no rua tsi pum tsuv, tsuas yog dleb, mej puj xyu kuv puj xwb. No tes o, zov tsoom zeej, mooj zej mooj zos luag tsi kaav paaj li lauj, luag xyuj xauj nplawg quas ntav, o, yog dleb ne. No tes o, nam Yawm Xeeb hab nam Xaj Mauj Xwb Kuab nam Xeem Yuav Quab Hawj puab txawm ntshav tsi tau kev tej li, puab txawm saib no yog dleb lawm, tes puab swj lauj. Puab txawm swj tes zag nuav Nuj Nplhaib txawm coj hlau Muam Paaj Qhua tes ob tug txawm lawm lauj, ob tug rov lug tsev tes tuaj yuav Xaj tuaj mus ua tus nyuam hab tes zag nuav Xaj Muam Paaj Qhua nrug Nuj Nplhaib lawm tes Xaj Mauj Xwb Kuab puag hlo tus me nyuam, Muas Paaj Pluag, koj tus me tub. Muas Paaj Pluag, yog koj tug tsis yog kuv tug. Muas Paaj Pluag, koj tus me nyuam, yog koj tug tsis yog kuv tug. No tias o, Muas Paaj Pluag txawm ntsug nuj thaij txwb lub tsev lauj, lub tsev tes zaum no Nuj Nplhaib coj Muas Paaj Pluag lug txug tsev tes ob tug txawm txom nyem tes, o, Muas Paaj Pluag hab Nuj Nplhaib ob tug moog ua los ib dlaim peb ceg, ob tug ua los ib cov nyuag mauv ceg tes Muas Paaj Pluag txawm tas, Nuj Nplhaib, ob moog hu nam tuaj nrug wb noj tshais no tes Nuj Nplhaib moog hu nam tais tuaj nrug noj tshais no tes, o, noj mauv noj mauv tsis muaj mauv ho cov nyuag mauv ceg nyuag ab ab li tes has los tes cev rua nam tais tes, noj mas nam. Muas Paaj Pluag, ho tes ub tub noj tsis taug mej cov mauv no ab quas qhev es, noj lawm es, wb txom txom nyem li es, tub tsis yog Nuj Nplhaib muab kub ntaus tuag ho yog nam Tsub muab kub tsi lawm es. Mej yog tas yog Nuj Nplhaib muab kub ntaus tuag no mej ub txwb mej muab Nuj Nplhaib kho kho tuab tuab kom kom, Nuj Nplhaib lam tej pooj teev, nyuj neeg pooj teev, wb nyaj txag pooj teev, wb tub tsis muaj dlaab tsi ua noj, wb txom txom nyem li, wb neev noj tes nuav xwb es, noj mas. Me Paaj, no tes tub txoj chim es cas kuv moog has koj txwv es, nyaj txag los has keem nyob, lam tej los nyob, nyuj neeg los nyob, kuv moog has koj txwv es koj txwv txua cauj tuaj rua mej, mej has tsis txom nyem os. No tes o, zaum no tug ntawd li txhob qaab moog has rua yawm txwv, yawm txwv li txhob muaj lam muaj tej rua ob tug, muaj nyuj muaj neeg rua ob tug, muaj nyaj txag rua ob tug, ob tug li txhob ua noj ua haus, ob tug li ua neej ua txhav tej quas pas li no dlaag no lauj.